Malawi Brief. Mayi Gildred Mutharika anali palinga CCP kumene agawa uthenga wa chilimbikiso. Zonsezi zili mu nkhani madzulo pa MBC. Madam Mutharika ati nkofunika kuti anthu azikhala chifupi ndi Mulungu kuti zinthu zisinthe pa miyoyo yawo. Mwayi mtumodzi ali ndi ripoti. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gildred Mutharika anati mtendere ndi chofunika pa miyoyo ya Malawi. Iwo ati chifukwa chake nkofuna kulimbikitsa mtendere pakati pa Malawi. Iwo anapempha anthu mdziko muno kuti azikhala ndi chidwi cholimbikitsa mtendere kamba kuti zithandiza kupititsa patsogolo umodzi mdziko muno. Madam Mutharika ati dziko la Malawi litha kuchita bwino ngati Amalawi titsogoze mtendere. Ndipana kakhala wina Mulungu bwezangu kuti awawa olo mvula tisapatse. Koma Mulungu amatipatsabe mvula chifukwa iyeyo afuna atiphunzitse ife kuti tikhale ndi mtendere. Mulungu amafunitsitsa kuti ifeyo tizikhala pa mtendere nkuona timamuchimwira zambiri koma samatilanga nthawi yomweyo. Amatisiya ndithu kuti mwina tsiku lina tidzapita kwa iye kuti Ambuye khululukireni. Anakhala kuti ndi munthu wezakuvumbulutsa zija tikuchita zija. Anakhala kuti ndi munthu za nseri zimene tikuchita zija zoopsa zokuti Mulungu atatavumbulutse lerolo mwina chigwirizana nati chotsako. Koma Mulungu watipatsa ulemu chifukwa iyeyo ndiye mwini wa mtendere. Iwo anatinso kamba kosowa mtendere anthu amatsogoza udani komanso kunyozana zomwe ndi zopanda phindu pa chitukuko cha dziko. Chifukwa nthawi zina timayambana kapena kumangomuganizira munthu zoyipa, munthu yosuna kumane naye sana kuchitire choyipa. Ayi kumangokhala ndi udani mu mtima, kumangokhala ndi mkwiyo mu mtima. Ndine ndimageza kuti kodi tinakhala tonsefe tukufuna adi mtendere ndi kulondola. Ife tibwezi titati Ambuye kumwambako Amalawi likakhale pamodzi. Polankhulapo pamwambowu wapampando wa mgwirizano wa amayi ampingo ali ngati CCP, Mayi Voni Mangisa anayamikira amayi wa dziko linoyu kamba kukhala nawo pa msonkhano wa chaka chino. Zikomo chifukwa cha kusankha kubwera kudzakhala nafe ndi kuti tidzadalitsikire limodzi pamene tikutsekera msonkhano wathu. Tachitenga chinthu chamtengo wapatali kwambiri kuti munapatula nthawi yanu pamene timadziwa kuti ndinu munthu otanganidwa koma munachiona chanzeru kuti tsiku la lero mudzasonkhane ndi amayi anzanu achigwirizano kuti tidzatsekere limodzi msonkhano. Msonkhano wa amayi wa chaka chino unabweretsa modzi amayi posera 2000 ampingo wa CCP omwe ali pansi pa presbytery ya mpando. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena a George Chaponda yati maiko a Mosadic ndi okhutira ndi zimene dziko la Malawi lakwaniritsa kuchita mchaka chomwe lakhala likutsogolera nthambi ya zachitetezo ya Mosadic. Achaponda ati ku msonkhano wa nduna yomwe dziko la Malawi lachita nawo, maiko a Mosadic ayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba ka utsogoleri ndi mfundo zabwino polimbikitsa mtendere ndi chitetezo m'maiko a DR Congo ndi Madagascar. Zinalipo zinthu zingapo zimene zinali kukambidwa. Munga mumadziwa kuti dziko muno makhala mavuto a mitundu nali kukambirana kuti tingathandizana bwanji mankhani ya El Nino imene ikubwerayi tidzathandizana bwanji kuti sinkhani ya anthu aziyenda uku ndi uku tidzathandizana bwanji komanso zambiri zokhuza ichuma chimene tili nacho ife kuno. Tonse tikuvomera kuti dziko lathu lino la ku SADC chuma chilipo chambiri kwa ndi mmene tingathe ife kuchita zotheka kuti tione kuti chuma chimene chizitithandiza ife ayi mwacha kuno. Ndiye panafikanso second naenda cha number 2 ndi nkhani ya SADC Troika organ imene yone a chairperson anali President athu Professor Arthur Peter Mutharika akakuyendesa chimenechi
pa chaka chimodzi sopano tikuchita handover kwa aku Eswatini. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amaram Guja wapempha nzika za dziko la India zomwe zikukhala kuno ku Malawi kuti zithandize dziko lino pokwaniritsa masomphenya ake a Malawi 2063. Aguja amalankhula izi ku Lilongwe pa mgonero osangalira kuti dziko la India lakwanitsa zaka 80 lili pa ufulu odzilamulira. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula ali ndi ripoti. Dziko la India likukondwerera kuti lakwanitsa zaka 80 lili pa ufulu odzilamulira. Pachifukwachi nzika za mdziko la India zomwe zikukhala mdziko muno zinakumana kuti zikondwerere nkhani imeneyi. Polankhula pa mwambowu, kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amaran Guja anayamika ntchito zimene nzika za dziko la India zagwira mdziko muno pothandiza kutukula nawo chuma cha dziko lino. Aguja anati monga mmene lili dziko la India, kuno ku Malawinso kuli masomphenya a Malawi 2063 achitukuko, zomwe zikutanthauza kuti maiko awiriwa akuyenera kugwira ntchito limodzi pothandiza pa ntchito za chitukuko. Dziko la India lidalandira ufulu wake kuchokera ku Britain mchaka cha 1947 wapampando wa Indian Country Club kumene mwambo unachitika. Akiliani Sundaram anati maiko a Malawi ndi India onse anali pa ulamuliro wa dziko la Britain, ndipo izi zikutanthauza kuti maikowa akuyenera kugwirira ntchito limodzi pothana ndi nkhani monga umphawi komanso katangale. Pamwambowu, ofesi ya kazembe wa dziko la India inaperekanso mphotho kwa anthu ena amene athandiza kutukula dziko la Malawi. Ubale wa maiko a Malawi ndi India udayambika mchaka cha 1964 dziko la Malawi litangolandira ufulu wake. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Konsolo ya boma la Lilongwe yapempha alimi kuti agwiritse ntchito ukadaulo wa makono wa ulimi wamthirira kuti apeze phindu lochuluka ndi ulimiwu. Miriam Kumwenda omwe amaona za ulimi ku konsoloyi ayankhula izi pokhazikitsa ntchito yolimbikitsa ulimi wamthirira ku Chiwamba mboma la Lilongwe. Zambiri mu ripoti la Wanangwa Mvalo koma akuwerenga ndi Owen Mavula. Miriam Kumwenda ati ulimi wothirira ndi ukadaulo ogwiritsa ntchito bwino nyengo ndi zofunikira kwambiri kuti mabanja akhale ndi chakudya chokwanira maka pamene dziko lino likukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Akumwenda alimbikitsanso alimi kuti azivyala mbewu zocha msanga komanso zopirira kuchilala pomwe akukolola madzi a mvula kuti azithirira. Season tikuyambayi akuti tikhandire nino ndiye tikuona kuti tikalimbikitsa alimi athu kusatira malangizo osiyana-siyana amene taonesa chaka chino. Alimi athu azakwanisa kukolola madzi ochuluka minda mwawo komanso manyowa amene apangidwa alimi azakwanisa mwina kuthira manyowa ochuluka zimenenso zingazathandize kuti ndi mvula yochepa anthu azathenso kukolola zochuluka kuti no azakhale ndi chakudya makomo mwawo komanso ngati dziko tizakhalebe kuti ndi chakudya chokwanira. Oyimira wapampando wa khonsolo ya Lilongwe a David Kamwendo ati ntchitoyi ikumbutsa alimi kufunika kugwiritsa ntchito njira za makono za ulimi. Kumenewa ndiofunika kwambiri chifukwa ulimi wathu chaka chino uli ndi chiopsezo cha elementi. Ndiye ife alilonga tabwera kudzadziwitsa anthu kuti akhale okonzeka agule mbewu imene iliyocha msanga chifukwa cha vuto limene likubwera. Pakadali pano mmodzi wa alimi mderali achikumbutso Justin ati kutsatira njira za makono za ulimi kwasintha moyo wawo pachuma zomwe zathandiza kuonjezera phindu lomwe amapeza pa ulimi. Namba yatha ndipo ndi ulimi wopindu kwambiri chifukwa pachaka timalima katatu ulimi wa thirira. Ngosiyana ndi ulimi wa vula. Ulimi wa vula sumapindutsa kwenikweni chifukwa vula nthawi zina imagwa yochepera mapeza mbewu zimene alimi kuminda zatani zapserera. Koma madzi omwe ochepa anabwerawo ngati atsakamira mitsinje mwathu timetwene kugwiritsa ntchito. Ndipo ulimi timalima katatu wa mthirira kusiyana ndi wa vula. Konsoloyi yati kugwiritsa ntchito njira za makono za ulimi othirira kuthandiza alimi kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo kuti adzikhala ndi chakudya chokwanira. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Anowo Kaira wati apolisi akukhwimitsa chitetezo mu mzinda wa Blantyre ndi madera ena ozungulira pofuna kulimbana ndi mchitidwe wa umbava ndi umbanda omwe wayambiranso mderali. Akaira anena izi pomwe anayendera mzindawo pamodzi ndi wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Blantyre ndi makhansala pofuna kupeza njira ya momwe angathanirane ndi mchitidwe oyipawo. Potherapo ndimanga wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Blantyre a Gerard Lipikwe ati konsolo yawo igwira ntchito limodzi ndi apolisi pofuna kuonetsetsa kuti anthu a mu mzindawo akukhala mobata ndi mtendere.
zolakwika kapena zosakhala maonerera no yoti tikuononga mbiri yabwino ya mzinda wa Blantyre. Mzinda wa Blantyre umatchuka kuti ndi mzinda 1 wa smart, 2 mzinda umene chitetezo chimakhala up to date all the time. So cholinga chathu chono zimene ziyazozitha commissioner ali apa osi wonse akuluakulu ali apa aneya deputy mayor ali apa cholinga tigwirane manja zimene zizi zisazachitikeso ndipo zisachitikaso tinene kuti zisachitikaso zina mwa izo mutayambira komwe kuperetira tikuzungulira mtinda onsewo ameya afotokoza mabwino tikuzungulira pali malo amene amakhala achidzikiro onena kuti apa ngati apolisi sapezekapo pachitika milandu kolo anthu abera anthu pafoni timati preventive policing patrols apolisi azipezeka strategic points ena azipezeka apa ena azipezeka apa ena azipezeka apa azipatsirana kuti anthu akamayenda ndizi kwa mazawo mafoni yawo manja asamakhale ndi mantha kolo ngati wina wake wayesa kumugunda akangokuwa kalekale wa polisi watani wafika ndikumuthandiza. So tikati kuchulukitsa ma strategic points ndi ma patrol point areas for prevention komanso tabizanaso kumene ACID malo amene ali obisika amene amapatrols sangati kukwanitsa nthawi zonse ACID akapanga na redi imene momwe kumabisalira kuti tione koma noti atsimikizira kakunoko ndiyeno tikukonza njira zokuti chitetezo chikhale mwalo mwake ndi anthu amumzinda uno azikhala bwinobwino mabizinesi awo azipanga bwinobwino. So njira zabwino zikukonzeka tikupanga be zimenezi ndi maripoti mwamva muona kusintha unaona nkhani zimachitika zana maskini aja zikonzeka zimenezi njira zayikidwa zabwino ndiye by the end of this week you see a great change. Nduna ya zaulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachi Mbilizi yalimbikitsa amayi a Kadilia Muslim Association of Malawi kuti alimbikire maphunziro a chipembedzo chawo komanso njira zozitukulira pachuma. Ndunayi imayankhula izi pa bwalo za masewero la Mangochi potsegulira msonkhano wa dawa wa chaka chino wa amayi a Kadilia komwe anayimirira mtsogoleri mayi wa mtsogoleri wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika. Dave Uma akutipatsira nkhani yonse. Ngati njira imodzi yofuna kulimbikitsa moyo wawo wauzimu, amayi a Chisilamu a Kadilia mdziko muno asonkhana ku Mangochi komwe akuchita msonkhano wawo waukulu wa pachaka. Ndipo popereka uthenga ochokera kwa mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika, nduna ya zaulimi, ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachi Mbilizi alimbikitsa amayiwa kuti akhale chitsanzo chabwino pa moyo wawo potsatira malemba a mu Korani. Ndunayi inatinso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akuwalimbikitsa amayiwa kuti akhale okangalika ndi njira zozitukula pa moyo wawo wachuma komanso kulimbikitsa ana awo achitsikana pa maphunziro. A First Lady amalimbikitsa ndipo akuwalimbikitsa azimayi a Chisilamu monganso azimayi ena onse kuti azimayi tikhale ozidalira pa nkhani ya zachuma kuti tikhale anthu othandiza mabanja mwathu othandiza dziko komanso kukhala nzika zodalirika. Uthenga wina umene napereka kuchoka kwa First Lady ndo walimbikitsanso azimayi ngati makolo kuti ana athu atsikana tionetsetse kuti aziphunzira nkumaliza sukulu bwinobwino kukhala nzika zodalirika chifukwa zimenezi zipititsa patsogolo chipembedzo komanso dziko. Mlembi wamkulu wa amayi a Kadilia mdziko muno a Khadija Tambala ati mkumanowu wasonkhanitsa amayi ochokera mzigawo zonse za dziko lino ndipo uthenga waukulu ndi kuwalimbikitsa njira zozitukulira pachuma komanso kulimbikitsa kuletsa maukwati a ana achichepere. Zofunika kuti ana athu lero chifana lero akupanga zopsa kwambiri koma ngati mayi tikuyenera kuwalimbikitsa ana kuti kusukulu apite ndithu ngati khoti ndi mphamvu imene yoyo yompasa mwana mphamvu kuti iweyo ufuna usafuna upite ku sukulu. Phungu wa nyumba ya malamulo mdera la Lilongwe Kamphuno a Khadija Leya Chunga wathokoza mayi wa dziko lino chifukwa chokhala patsogolo nthawi zonse kuthandizana ndi amayi a Chisilamu mdziko muno. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wapereka 5 miliyoni kwacha kuti ithandizire pa mwambowu pamene nduna ya zaulimi a Rosa Fachi Mbilizi apereka 2 miliyoni kwacha. Dave Uma, MBC, Mangochi. Amayi ochita mabizinesi mdziko muno ayamikira boma chifukwa cholimbikitsa ndondomeko zomwe zikuthandiza amayi kupeza mwayi wochita ndi kupititsa patsogolo bizinesi zawo. Polankhula ku Lilongwe, mkulu wa COMESA Federation for Women in Business Malawi Chapter Selina Mwene Lupembe wati mgwirizano pakati pa boma, mabungwe ndi amayi ochita mabizinesi ndi wofunika pofuna kuthana ndi mavuto omwe amakumana nawo. Zambiri mu ripoti la ya Makanga. Amayi ambiri mdziko muno
akhala akukanika kupanga mabizinesi osiyanasiyana osati kamba kusowa nzeru koma kusowa uthenga woyenera ndinso upangiri woti bizinesi ayamba bwanji kapena kuti apititsa bwanji patsogolo mabizinesi awo. Amwene Lupembe anati bungwe la Comfortable mothandizana ndi mabungwe ena akhala akukonza zokambirana ndi boma komanso makampani osiyanasiyana zomwe zathandiza amayi ambiri kuti ayambe ndi kuchita bwino pa mabizinesi awo. Ndikunena kuti zikuyenda bwino chifukwa chakuti pali ma stakeholders osiyanasiyana amenenso akuyikapo nzeru kuti ndikuzindikira kuti nkufunikira kuti athandizire azimayi ngati aboma, Ministry of Trade, Ministry of Gender komanso ndi Gracia Machel Trust amene timagwira nawo mapartners athu komanso ndi Conceive ambiri akuyikapo mtima kuti mabizinesi azimayi aziyenda bwino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Gracia Machel Trust a Juliet Kimoto ati ali ndi ndondomeko monga Women Creating Wealth zomwe zathandizira amayi ambiri kupita patsogolo ndi bizinesi ndiponso kupeza ngongole ku mabanki zopanda zikole. Polankhula ngati amayi amodzi ochita mabizinesi mdziko muno, Ivonne Chanika omwe akuyendetsa kampani yotchedwa CI Foods ati mikumano yomwe Comfortable ndi mabungwe ena akhala akuchita yawathandizira kuti iwo ngati amabizinesi azitha kupeza mayankho pa mafunso omwe amakhala nawo ndiponso kuti achite bwino pa mabizinesi awo. Comfortable akutithandiza kwambiri because nthawi zambiri mabizinesi amativuta chifukwa cha capacity building. Anthu ena amapezeka kuti mwina apeza mwayi wa ndalama komano capacity yawo sanadziwe kayendesedwe ka business. Nde Comfortable ndi bungwe limodzi limene limatithandizira wani pakayendesedwe ka business komanso exposure ku zinthu zosiyanasiyana monga ngati wa business imene umafunika. Ngati financing amatha kutipansanso mwayi onena kuti tikhale ndi contact ndi ma institutions osiyanasiyana amene amatha kupanga finance ma businesses osiyanasiyana ngati uli ndizo kuyenereza. Boma linayika ndondomeko ya MSME Participation Order kuti ithandizire amayi ndi amabizinesi ang'onoang'ono kuti adzitha kuchita nawo mabizinesi ndi boma komanso kupeza makontrakt akuluakulu. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Phungu wadera pakati mboma la Tcholo a Ben Phiri apereka zipewa zotetezera mitu kwa oyendetsa njinga za moto dera lake pofuna kulimbikitsa chitetezo cha pamsewu komanso kuchepetsa ngozi zokhudzana ndi njinga za moto. Polankhula adapereka zipewazo a Ben Phiri anati kuvala chipewa kungapulumutse miyoyo. Edith Kaila akutuza zambiri mu ripoti ili. Pali kusiyana kwakulu pakati povala zipewa ndi kusavala zipewazi pamene munthu wakwera njinga za moto. Umenewu ndi uthenga omwe uli kumbuyo wakupereka zipewazi kwa oyendetsa njinga za moto mdera la pakati mboma la Tcholo. Pa ulendo wake atapita mdziko la Rwanda, phungu aderali a Ben Phiri anaona kuti oyendetsa njinga za moto amalamulidwa kukhala ndi zipewa ziwiri, chimodzi cha oyendetsa komanso china cha okwera, ndipo munthu amene satsatira lamuloli amakumana ndi chilango. Iwo ati zimene anaona ku Rwanda zinawalimbikitsa kuti achitepo kanthu kwawo kuno. Aphiri omwenso ndi nduna ya madera ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi alimbikitsa oyendetsa njinga za moto kutsatira malamulo a chitetezo cha pansewu komanso kuonetsetsa kuti oyendetsa ndi okwera onse avala zipewa zozitetezera. Anzathu akabaza akugwira ntchito yabwino amene ena amapezerapo chakudya pakabaza, ena amatithandizira anthu kupita ku ntchito, koma kodi nkhani ndiyo kuti kodi chitetezo cha iwo komanso ena nchotheka. Ndiye kwa kanthawi takhala tikuchita operate mosatsata malamulo mwadongosolo. Ndiye timati tiyambira kwathu kuno ngati chitsanzo zimahema zimene zindagula ndekha chifukwa chowakonda abale athuwa tiyambire kuno ngati chitsanzo tikamapita kwinako m'maboma mwathumu m'ma districts tikufuna kuti safety ikhale nambala 1 chifukwa muzipatala zathu mankhwala ambiri amene akusowa akumasowa chifukwa chokuti ngozi zachuluka. Apolisi ku Tcholo ati ngozi za njinga za moto ndi vuto lalikulu kwambiri. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu apolisi ambomali Akasim Simon, zipewazi zabwera mu nthawi yake. Kubwera kwa zipewa izizi tikuyembekeza kuti ziteteza ku ngozi. Panopa ifeyo ngati ya polisi komanso police traffic tikupanga kwambiri proactive traffic management. Imene ndiyo tikufuna titeteze ngozi isanachitike. Sitikufuna kuti ngozi zichitika ya, koma tikufuna titeteze isanachitike. Ndipo wapa mpando wa gulu la Tcholo Kabaza Association achimwe banda ati zipewazi zithandiza kuteteza oyendetsa komanso okwera ndi kulimbikitsa kuyendetsa njinga za moto mosamala.
tikukondwa kwambiri chifukwa cha kulandira mahelementiwa komanso tikuthokoza anthu nathu Dr. Ben Phiri potipasa mahelementiwa. Ambuye adalise ifeyo ngati kuthyolo akabaza association ambiri tinalibe zipewa koma ambuye adalise ndithu Mr. Ben. Anthu okwana 75 oyendetsa njinga za moto analandira zipewa ziwiri aliyense, chimodzi cha oyendetsa komanso china cha okwera. Kwa anthu omwe alandira zipewazi mphatsoyi ndi chikumbutso chakuti ulendo uliwonse umabwera ndi udindo oteteza miyoyo ya anthu. Edith Kaira, MBC Cholo. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yapempha oyendetsa njinga zakabaza ya moto kuti alembetse mabizinesi awo pofuna kukonzekera dongosolo latsopano limene lidziwaloleza kugwira ntchito m'malo okhawo omwe ali ovomerezeka ndi konsoloyi. Zambiri mu ripoti la Bridget Makawa. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe, mkulu woyang'anira mapulani a konsolo ya mzindawu a Jonas Mwaka ati kulembetsaku kuthandiza konsoloyi pamodzi ndi apolisi kuunika kayendedwe kawochita kabaza mu mzindawu komanso kulimbikitsa chitetezo. Kumalandira kabaza ambiri pamene infrastructure yathu ndiyosakwanira kupanga support akabazawo. Ndi vuto lalikulu limene tili nalo. Komanso vuto lina ndira kuti ambiri akabazawa zoyendesa njinga malamulo sakutani sakuziziwa. And panopo as a city council tikufuna kuti tikhale pasi ndi anzathu a ma driving schools amene amapanga za njinga za moto kuti at least tiyambe kuwaphunzitsa anthuwa. Wapampando wa bungwe la makokasa a Moses Mwalabu avomereza za ndondomekoyi ndipo ati oyendetsa kabaza ayenera kulembetsa komanso kukhala ndi chilolezo kapena chitupa choyenerera choyendetsera kabazayo kuti zichepetse upandu komanso umbanda umene nthawi zambiri ukukhudza anthu akabaza. Oti kwadziwitsa anthuwa malingana ndi maloto amene tili nawo oti tateteze ku ngozi zimene akumakumana nazo, macharges amene akukumana nawo, komanso kukoza malanki, komanso kupanga register, tapange register akabaza onse amene ali mu Lilongwe City mogwizana ndi Lilongwe City Council. Ndi cholinga chakuti tizitha kudziwa kuti kodi akabaza alipo ochuluka bwanji, komanso ndangati amene akumana ndi macharges osiyana-siyana. Wina tinena munomu ambiri akumaphedwa kosadziwika kuti aphedwa kuti zanzana ali tinayendena kuti anthu folo sadziwika kumene anachokera. So pali njira kuti tipange tapangire ma ID online, tili ndi system imene tayika yoti tizitolera data, tikatolera data icha tizikauti tatolera chilenji chonse choti titha kumupanga trace munthu uja anyamula usiku. Kuyambira pa 1 September 2026 achitetezo ayamba kulanda njinga za moto zonse zomwe sizinalembetsedwe mkaundula komanso zomwe oyendetsa ake alibe chitupa kapena kuti license yoyendetsera kabazayu. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Scorchers Lovemore Fazili wati timu yake yachita chilichonse pokonzekera masewero ake ndi Cameroon mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa AFCON omwe achitike usiku uno mdziko la Morocco. Malawi inafika mu ndime itagonjetsa Algeria pamene Cameroon inatulutsa Morocco. Cameroon inafikapo katatu ndime yotsiriza ya AFCON koma konseko inagonja ndi Nigeria pamene Malawi ikusowera koyamba mu mpikisano ndipo ikapambana ikhala timu yoyamba yobwera kumene kutenga chikhochi. Fazili wati zokonzekera zawo zayamba bwino ndipo akonzeka kulemba mbiri yatsopano. Masewerowa tikupatsirani pano pa MBC. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu.